Inyang mi-assign ku keti, nakung kasaya, uling metung yang pribilehiyu magsilbi ku king katedral, ing indung pisamban ning Santa Iglesia, keti king Archdiocese tamu. Pero at the same time, naku namang kalungkut. Tinggap da ku, pakasara la ring pasbul keta kamimu parking space, uling makasira ing kekatang pisamban. Ing pamisip ku, ing ima, masakit ya. Ini bilang indung pisamban tamu, masakit ya. At sana, pisopan-sopan taya na ini magawa ya, kamilatan mu naman ing kekayung saup, ing kekayung generous support. Bang kanita agad-agad, ing malagwang panaun, kumayap ing indung pisamban tamu, na ini ing sentro ning kekatang Archdiocese. How beautiful the hands that served the wine and the bread, and the sons of the earth. How beautiful the feet that walked the long dusty roads and the hill to the cross. How beautiful. How beautiful. How beautiful is the body of Christ. How beautiful the heart that bled, that took all my sin and bore it instead. How beautiful the tender eyes that choose to forgive and never despise. How beautiful. How beautiful. How beautiful is the body of Christ. And as he laid down his life, we offer this sacrifice, that we will live just as he died, willing to pay the price, willing to pay the price. How beautiful the radiant bride who waits for her groom with his light in her eyes. How beautiful when humble hearts give the fruit of pure lives so that others may live. How beautiful is the body Ing Cruzada de Penitencia y Caridad, mabie yang tradisyun ning kasalpantayanan tamung Kapampangan. Ing Virgen de los Remedios, kambe ning anak na, ing Santo Cristo del Perdon y Caridad, dadalo la kekatamu pila nang dekada ing milalabas. Ing balang panyatang ning krusada, ausan na katamung magbalik lub king Dios at ipakit ing lugud keya karing kapara tamung tau. King kelambatan iting krusada meging parti na ne ning programang pastoral ning Archdiocese, a ausan tamung Archdiocesan Integrated Pastoral Plan. Panaun nang Archbishop Oscar V. Cruz, ing kaduang arsobispo ning Pampanga, anyang megawa ya ing AIPP. Ing AIPP, yapin ing planu para king kekatamung bie kasalpantayanan. King kalamidad a dela ning Bulkang Pinatubo, linto ya ing bayung pamangailangan ning lalawigan. King pamamastul ning Arsobispo Paciano B. Aniceto anyang 1996, mitipun tamu ban magawa ing mumunang Archdiocesan Pastoral Assembly na mikitemang Balayan a Talatuki, Balayan a Mituburan. Atin tamung atlung flagship program. Muna, ing Cruzada de Penitencia y Caridad, nung nukarin dadalo ya ing Virgen de los Remedios at Santo Cristo del Perdon y Caridad karing balang parokya. Ing pamandalo, pasiknangan na ing debosyun king Indu, ban milapit tamu kang Kristo. Kadua, ing kapagmasusyan king Kristong Ari or Christ the King, na mamaus kekatamu ban lumingap karing pakakalulu. Katlu, ing basic ecclesial community, a mangumbira kekatamu ban sumulung abe-abe antimong pamilya king kasalpantayanan. Misusundu la rening programang pastoral anggana ngeni king pamanimuna nang Arsobispo Florentino G. Lavarias. King kasalukuyan, atyu tana king AIPP 5, na nung nu maka-focus tamu king kasuyuan karing pakakalulu. Ngeni king pamandalo ning Birhen, agkat na katamung mangadi, manyaup, at manyundu king obra ning Ginu. Misamut saya ampo lungkut. Ing kanakung penandaman, masaya ku kasi siyempre, anyang paratang la ketang main gate na ning kai. Minaliwa ku pakiramdam ne, isang kanyaman a pakiramdam ing dadalawan na katamu ning kekatang mal a patrona. Kambe nang Santo Cristo del Perdon, ampo pa i San Jose. Penandaman keng malapit ya ing Apung Ginu. Kaya malapit ing Apung Ginu yang memasyal, memisita mismu kening parokya. Pero malungkut kasi balu ku dapat dati marakal a tau, datang sasalubung. Pero pagkalungkutan kung deng marakal kareng kapatad, parishioners keni king balen Mexico, e la pwedeng makapunta uli na ning sitwasyun tamu. Siyempre, mumuna ne reta reng spiritual activities na umpisa ne palagi ketang misa itang abak, 6:30. Pero bayu ita ating rosaryo, kaybat atin nang aliwang gewang programa dening kanakung SOCCOM, keng formation, itang mga 3 ating Divine Mercy, e. Kaybat pupusan ya itang mung gapanapun, itang rosaryo ampo pa ing orasyun. Ita puru live stream. Ita mung open door, ita mung misa. Kaybat na nita, uling pin mimingat tamu ngan kaniting COVID, nya makanyan ing kaybat na ning misa, mag-close door kami at puru na lang live stream deng activities. Pero ya naman ing isipan ku ita, ing pabakalan ya ing dapat ing Birhen king lamak, ne. At balu ku, ngeni aliwang klaseng contribution ing yambag da reng parokya para yata karetang scholars, ne. Pero ikami ngeni, king abang atsing ing dalo balen, karin mi ya naman bubuklat ing programa mi para kareng kalulu. Lo-launch mi ing Parish Social Action Center. At umpisan mi ya mu keng ketang pamamie food coupons karetang pilinan ming poorest of the poor. Uling marakal la reng kalulu, e mi naman asaupan ngan. Inya mimili kami mung mapilan. At deni sustainable program. Muna ing parokya, kaybat mantun kaming mag-adopt a pamilya, karetang kalulung pamilya. At mangadi ku king saup ning Mal a Birhen, San Jose, ing sana ating mag-volunteer kareng makualta keni para mag-adopt lang metung a kalulung pamilya. Kasi itang milyari ketang milabas ang community pantry, ikit king masanting, pero keni kasi balu mi naman detang kalulu e. So, mas mimisip kami, irekta mu na la karetang kalulu ing tasaup, kesa ketang papagpilan la pa, pota mag-cause la pang pangakalat na ning COVID ne. So, iting kaya kami namang sasabi kening pamandalo ning Birhen king parokya. E sana milalako pa rin ing ekspresyon ning kekatang kasalpantayanan. Agyang ala na itang dati, pero pwede namang manaliwa ing ekspresyon tamu king lugud ta king Apung Ginu, debosyon tamu king Birhen. At ini pin through, ngeni marakal through live streaming. At balamu ing Birhen, ngening atyu ya keni, tuturuan na katamung manatili tamu kareng bale tamu. Paingatan na katamu. Balamu tuturuan na katang manatili tamu king bale. Pero kareng pibale-bale tamu, dalawan da katamu. Ini pu ing kekayung talasuyu, ing kura paroko ning parokya nang Santa Monica, keni king balen Mexico, Pampanga, Among Arnolfo Magdaleno Fajardo Serrano. Dakal pung salamat kekayu ngan. Ka mag-sign up, kilagyu ning pa. Amen. Panalangin king oras ning pakalulu. Panalangin king oras ning pakalulu. Mete ka Jesus, dapot ing pagmulan ning bie, misalwak ya para karing kaladua, ing dagat ning pakalulu, mibuklat ya para king mabilug a yatu. O batis na ning bie, e ku ataruk ing dibinung pakalulu. Sakupan me ing mabilug a yatu, at gisanan mu ing kekang sarili kekami. O daya at danum misalwak ibat king pusu nang Jesus, anting batis ning pakalulu kekami, manalig ku keka. O daya at danum a misalwak king pusu nang Jesus, anting batis ning pakalulu kekami, manalig ku keka. O daya at danum misalwak ibat king pusu nang Jesus, ing batis ning pakalulu kekami, manalig ku keka. Banal a Dios, banal a mayupaya, banal alang kapupusan, pakaluluan mu ing mabilug a yatu. Banal a Dios, banal a mayupaya, banal alang kapupusan, pakaluluan mu ing mabilug a yatu. Banal a Dios, banal a mayupaya, banal alang kapupusan, pakaluluan mu ing mabilug a yatu. O kaluguran kung Jesus, kanakung Dios at Ginu, malunus na ka sana pu, keni na pin kaladua ku. Nanu pin mu ing kabaldugan ning tula keti karinan, nung tauling oras ning bie ku, magdusa ku king impyernu. Babo Kristu ning krus ka mipaku, silwak mu ngan ing daya mu. Manangis ya pinindu mu, uli ning salang depat ku. Sinugat ke ing pusu yu, O Ginung Jesus, lawen mu ku. Patawad ka sana, Ginu, uli ning salang depat ku. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman bu ning atyan ni Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu. Linalang king banua at king yatu, at kang Jesucristo, a bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa king lalang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, at king pangasubli rang mebie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, kaladua, at pangaDios ning lusung kaluguran mung Anak, a ipamayad king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami ampon ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami ampon ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami ampon ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami ampon ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami ampon ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, kaladua at pangaDios ning lusung kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad king kekeng kasalanan at ing kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, kaladua, Pangadios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi keka ing kasalanan, at ing kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya kaladua, pangadios ning lusuk kaluguran mung Anak, i Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi keka ing kasalanan at ing kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya kaladua at pangadios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi keka ing kasalanan at ing kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Banal a Dios, banal a mayupaya, banal a alang kapupusan, pakaluluan mu kami ampo ning mabilug a yatu. Banal a Dios, banal a mayupaya, banal a alang kapupusan, pakaluluan mu kami ampo ning mabilug a yatu. Banal a Dios, banal a mayupaya, banal a alang kapupusan, pakaluluan mu kami ampo ning mabilug a yatu. Jesus, Ari ning dibinung pakalulu. Keka ke manalig. Ing litanya na ning pakalulu. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Jesucristo, pakiramdaman mu kami. Jesucristo, pakiramdaman mu kami. Jesucristo, pakapakiramdaman mu kami. Jesucristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua. Pakaluluan mu kami. Dios Anak minyaklung king yatu. Pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo. Pakaluluan mu kami. Santisima Trinidad, metung a Dios a tutu. Pakaluluan mu kami. Jesus, Ari ning pakalulu a minyaklung king yatu. Keka ke manalig. Jesus, Ari ning pakalulu at king uli ning melalang ing sabla-sabla. Keka ke manalig. Jesus, Ari ning pakalulu a pepagbanal kekami. Keka ke manalig. Jesus, Ari ning pakalulu a mipasyag kekami karing misterios ning Santisima Trinidad. Keka ke manalig. Jesus, Ari ning pakalulu a pepamale kekami king upaya nang alang angga ning Dios. Keka ke manalig. Jesus, Ari ning pakalulu a mipakilala kekami king pangalalang ding espiritus banua. Keka ke manalig. Jesus, Ari ning pakalulu ali na lang kekami ibat king alang keka ke manalig. Jesus, Ari ning pakalulu at kakumkuman ing meto sikluban. Keka ke manalig. Jesus, Ari ning pakalulu, a magkalam kekami king bie alang angga. Keka ke manalig. Jesus, Ari ning pakalulu, a manampun kekami, ban e mi kamtan ing parusang pangaintuliran mi. Keka ke manalig. Jesus, Ari ning pakalulu, a miligtas kekami king dewa kaning kasalanan. Keka ke manalig. Jesus, Ari ning pakalulu, a papagbanal kekami king kekang pamikatawang tau. Keka ke manalig. Jesus, Ari ning pakalulu, a magkalam pakalulu kekami uli ding mal mung sugat. Keka ke manalig. Jesus, Ari ning pakalulu, a manibatan king kabanal-banalan mung pusu. Keka ke manalig. Jesus, Ari ning pakalulu, migkalub kekami king kasantu-santusan a Birhen Maria, antimo ing Indu ning pakalulu. Keka ke manalig. Jesus, Ari ning pakalulu, king uli nang piaku mu ing kekang pamikatawang tau, at pamailasa at pangamate mu king krus. Keka ke manalig. Jesus, Ari ning pakalulu, king kapamilatan na sasaupan mu ding sabla, king sablang karinan at kapilan pa man. Keka ke manalig. Jesus, Ari ning pakalulu, king kapamilatan na penimunan mu kami king kekang grasya. Keka ke manalig. Jesus, Ari ning pakalulu, pepamale mu inyang ipatuyag mu kekami ding misteryos ning kekang pangaDios. Keka ke manalig. Jesus, Ari ning pakalulu, a pepamale king pangatangka ning kekang Santa Iglesia. Keka ke manalig. Jesus, Ari ning pakalulu, a kabud tinatag mu ding santos sakramentos, biklat mu kekami ding ulu ding kekang mal a grasya. Keka ke manalig. Jesus, Ari ning pakalulu, king uli na ning inampang mu kekami ding sakramentos ning bautismo ampong pamagkumpisal. Keka ke manalig. Jesus, Ari ning pakalulu, at king uli ning pakalulu mu, inampang mu kekami ding sakramentos ning Eukaristia a orden a pamagpari. Keka ke manalig. Jesus, Ari ning pakalulu, a minaus kekami king kekeng banal a kasalpantayanan. Keka ke manalig. Jesus, Ari ning pakalulu, a pakilala mu king pamibalik da lub ding makasalanan. Keka ke manalig. Jesus, Ari ning pakalulu, a pakilala mu king pamipasala mu king kaisipan ding kasalpantayanan. Keka ke manalig. Jesus, Ari ning pakalulu, a ipamale mu king uli ning pamagsanto ra ding banal. Keka ke manalig. Jesus, Ari ning pakalulu, a midadala karing banal king taluktuk ning kabanalan. Keka ke manalig. Jesus, Ari ning pakalulu, a sisibul karing banal mung sugat. Keka ke manalig. Jesus, Ari ning pakalulu, a sisibul king kabanal-banalan mung pusu. Keka ke manalig. Jesus, Ari ning pakalulu, ika ing kamasmas ding salunan ampong pamaliasa. Keka ke manalig. Jesus, Ari ning pakalulu, ika mu bukud ing mamatula karing pusung pamailasa. Keka ke manalig. Jesus, Ari ning pakalulu, a babie kapanaligan karing kaladuang ala nang lubus kapanaligan. Keka ke manalig. Jesus, Ari ning pakalulu, a mamantabe karing sablang tau kapilan man at numan karin. Keka ke manalig. Jesus, Ari ning pakalulu, a mangat mu kekami king uli ding dakal mung grasya. Keka ke manalig. Jesus, Ari ning pakalulu, ika ing santungan ding magingalu. Keka ke manalig. Jesus, Ari ning pakalulu, ika ing kamasmas ding kaladua king purgatoryo. Keka ke manalig. Jesus, Ari ning pakalulu, ika ing korona ding sablang santos. Keka ke manalig. Jesus, Ari ning pakalulu, ika ing kaligayan a banua sablang mikakabus. Keka ke manalig. Jesus, Ari ning pakalulu, ika ing ulu rang matati karing kekang manalig. Keka ke manalig. Kordero na ning Dios, ika ing milalako king kasalanan na ning yatu. Patawaran mu ke, ke, Ginu. Kordero na ning Dios, ika ing milalako king kasalanan ning yatu. Pakiramdaman mu ke, Ginu. Kordero na ning Dios, ika ing milalako king kasalanan ning meto yatu. Pakaluluan mu ke, Ginu. Ding pakakalulu ning Dios, makaigit na degulan king sabla rang dapat. Uli niti, dalit ko ding pakalulu ning Dios, manggaman kapilan. Panalangin. O kalugud-lugud a Dios, Ibpa ning pakalulu at Ginu ning sablang tula, ampat ing pagnasan, ing pangapapanganyaya na ning alang angga, nitang kekang sasalpantayanan at lubus manalig. Balikdan mu kami, ipanigapu mi keka, agpang king degulan ning kekang pakalulu. Ipasilad mu sana ing kekang pakalulu ban keta, agyamang mibusal kami karing lalu mung mangaragul a palyasa ning kekang bie, kapilan man. Tupad kami mu ring mitmung katapatan, king kasantu-santusan mung kaburian, pablasa ya kabud ing tune pakalulu. King uli ning Anak mu, at keking bie, mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Pamagtagulaling king lusuk a mapamakalulung pusu nang Jesus. O lusuk mapamakalulung Jesus, tutung alang angga ing kayapan mu, at ding pibandian ning kekang grasya e malati. Manalig kung lubus-lubus king pakalulu mu, makaigit king sablang dapat mu. Aku, magtagulaling ku lubus-lubus keka, ban magkabie lalam ding aslag ning kekang grasya, ampon ing sintang sisibut, kasantusan mung pusu, inyang karin ka king krus. Aku, pagnasan kung ikakalat ing kekang pakalulu, king kapamilatan ning dapat a mapamakalulu king kaladua ampon katawan, lalung-lalu na king pamibalik da lub karing makasalanan, pamipatula karing pakalulu, tatangis at salunan, ban saupan, dapot ika sana, ingatan no ka mu man, antimo ing tune mung bandi, at kekang ligaya, pablasang tutu kung pitatakutan ing kakung kainan. At manalig ku kung lubus king degulan ning kekang pakalulu. Ding sablang tau akilala ra sana ing degulan a papaisip ning kekang alang anggang pakalulu. Layun na kaming at ipansin king lugud. Salamat pu, Ginu, king kinabus yu keng ngening pepatingapun, at sana ngening kabukas ikabus yu kami naman pu, para manyuke pung bie mangasikanan, matibe kasalpantayanan, malyaring talasuyu keka ing dumit kapatad at kapara mi pung tau. Mananu na sana, Ginu, ing lugud at grasya, ya ing manatili king bawat metung kekami, at lalung-lalu ming kapasalamat ing pamandalo mu kening kekaming balen. Mamie lugud at grasya, at lalung-lalu na ing indulgensya at pakayap karing manandaman. Iti ngan pu lubus ming kapasalamatan para king lugud mu naman kekami. Salamat pung dakal, Ginu, king lugud at grasya, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Amen. Aldo-aldo kang Maria, gagalet ke't malsinta, uling ya ing kekeng Indu, malugud kekeng tutu. King dalise pamamuri, king Reynang matas dili, ausan mi yang Birhen Indu, malugud kekeng tutu. na la. Ito na mamasa mo kanya, sabi niya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linanang king banua at king yatu, at kang Jesucristong bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa utus nang lalang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, at king pangasubli rang mebie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing